się przydało do playground. Ale to duże, nie Ela? Chodź, idziemy do karuzeli. Już. Niesamowite. Dobra, schodź z pracy. Skończyłaś pracę, wyłaź. Skończyłaś pracę? Dobra. I to jest New Holland. Proszę bardzo. O, jedzie ten autobus, zobacz. Widziałeś, jak fajnie? Ja chcę na to iść. Ale elegant. Teraz możesz trochę trawę pokosić. Nie wskakuj, nie wskakuj. No, takie zabawki. Mocnego. Te są dobre.